o drzewie pieprzowym z Peru. The Story of the Pepper Tree from Peru. Napisała Julie Tanner. Written by Julie Tanner. Opowiem wam dziś historię o drzewie pieprzowym. Let me tell you a story about the pepper tree. Był sobie raz chłopiec, there once was a boy, który mieszkał w pobliżu drzew pieprzowych, who grew up alongside the pepper trees. Najpierw patykowate i wiotkie, first spindly, i wprost nieprawdopodobne, żeby rozwinęły się w tej twardej, piaszczystej ziemi, and unlikely to develop in the hard, sandy soil, wyrosły na ogromne drzewa. They grew into huge trees. Z koronami tak szerokimi, jak głębokie były ich korzenie. With canopies as wide as the depth of their roots. Ten młody chłopak również zamienił się w młodzieńca. The young boy too turned into a young man. Wysokiego, tall i z taką głębią jak korzenie tych drzew. And with as much depth as the roots of the trees. Każdego dnia przechodził koło tych drzew. Every day he would pass these trees i przyglądał się ich giętkim gałązkom, które tańczyły na wietrze. Watch their long, willowy branches dancing with the wind. Pocierał ich liście, rub their leaves i wąchał ten pieprzny aromat. And smell the spicy pepper scent. I ciekaw był, czy życie było rzeczywiście łatwiejsze dla drzewa. And wonder if life was easier for a tree. Czasami wyciągał jakąś mądrość dla swojego życia, kiedy się przyglądał tym drzewom. Sometimes he would make meaning from his life when he watched them, a czasami po prostu cieszył się ich obecnością. And sometimes he would just enjoy their presence. I zachwycać się ich posturą and marvel at their stature. Aż pewnego dnia zrobił się tak zapracowany swoim własnym życiem, until one day he got so busy with his own life i zaczął się przeprowadzać do tak wielu miejsc and moved so many places, gdzie niestety nie było żadnych drzew, nad którymi można by się zachwycać, where there were no trees to ponder i całkowicie zapomniał o nich. That he forgot about them. A wydarzyło się raz tak, że jego życiowa podróż... Now it just so happened that the journey life took him on, placed him on this particular day, że zaprowadziła go ta życiowa podróż w to dokładnie miejsce, w ten dokładnie dzień, pod to dokładnie drzewo, under this particular tree. I popatrzył w górę na niebiosa, żeby sobie zadać różne pytania i odpowiedzieć na nie w swoim sercu. He looked up into the heavens for the answers to questions that sat in his heart i zobaczył to bujające się, podobne nieco do wierzby,
and saw this wavy, willowy drzewo pieprzowe, które tańczyło na wietrze nad nim. Pepper tree dancing in the breeze above him. Przyglądał się tym majestatycznym drzewom jeszcze raz. He watched these majestic trees once again. I wiedział, że on też był smagany przez wiatr. And knew that he too had been bashed by the wind. Że jego serce było łamane przez deszcz. Heart broken by the rain. I wzmacniane dzięki słońcu. And made stronger with the sun. On również wiedział, że tak jak to drzewo, he also knew that just like the tree, jego siła była w jego korzeniach. His strength was in his roots. A jego bogactwo w owocach podczas jego życiowej podróży. His wealth was in the fruits of his journey. A że piękno tego drzewa można było poczuć, kiedy się pocierało je. And its true beauty was only felt when it was rubbed. I całe to znaczenie przemyśliwał, kiedy wąchał aromat pieprzowego drzewa jeszcze raz. And all this meaning he took inwardly as he inhaled the aroma of the pepper tree once more. I tak to stało się jego zwyczajem, rytuałem. And so became his ritual. Każdego poranka po drodze do pracy, every morning on his way to work, cichutko skinął głową na drzewa, które rosły wzdłuż drogi. He would give a silent nod to the trees that lined his journey. Podzierał ich liście i wąchał. He would rub their trees and inhale. I każdego wieczora, kiedy wracał do domu, brał kawałeczek pieprzowego drzewa i dawał w podarunku dla swoich córek. And every evening, as he came home to his family, he would pick a piece of the pepper tree as a gift for his daughters. Razem siedzieli, pocierali listki. Together they would sit as they wrapped the leaves. A on opowiadał im historię silnego pieprzowego drzewa. And he told them the story of the strong pepper tree. I wtedy, kiedy ta opowieść się kończyła, and just as the story would end, otwierał swoje dłonie i wypuszczał na zewnątrz zapach pieprzowego drzewa. He would open his palms and release the scent of the pepper tree. I tak jakby porwane do magicznego płomienia and as if drawn towards a magic flame, każda z jego córek, each of his daughters, kładła instynktownie twarz na jego otwartą dłoń, would instinctively place her face over his over palms i wąchała zapach pieprzowego drzewa and inhale the smell of the pepper tree. W ten sposób, in this way, oni przekazywali sobie z pokolenia na pokolenie tę świętą wiedzę. In this way, in this ritual, they handed down the sacred knowledge, żeby zaufać podróży i cieszyć się doświadczeniem życia w swojej ludzkiej formie. Trusting the journey of spirit and relishing the experience of being alive in this human form. To jest w moim umyśle chyba najsilniejsze wspomnienie z dzieciństwa.
This in my memory, possibly one of my strongest child memories. I za każdym razem, kiedy mijam te święte drzewa, every time I pass these sacred trees, czuję się połączona z człowiekiem, który dotknął mojej duszy. I feel connected to a man who touched my soul, który przekazał mi mądrość, którą teraz odkrywam, who handed me wisdom I am only now discovering. Kiedy doświadczałam jego odchodzenia, having witnessed his passing, kiedy wdycham aromat tego pieprzowego drzewa, ja wciąż pamiętam o tym, żeby być wdzięczna za dar życia. I am reminded to hold the gratitude for the gift of life, takiego życia, jakim ono jest, just as it is.